buka. Terbang ini kenapa nggak dilepas kalian dulu? Ya begitulah. Tapi ini juga oke. Ini titik lucu ya, lucu. Gimana sih? Di Shopee. Terus aku belinya di Surabaya aja biar cepet gitu. Oke, udah jadi. Michael apa kan? Astagfirullah. Pak. Halo. Oh boy. Halo. Halo. Why? Gitulah. Sudah menonton video ini, maaf kalau lama.